Jõuluvana. Rikas mees. Tuli meile. BMW's. Tuli tuppa. Istus maha. Küsis. Kes nüüd kinki tahab? Mina kohe sinna. Lasin luuletusel. Nii. Teie luuletus on. Põleb kuus. Ja põleb tuba. Terve maja leekides. Tule tõrjest. Tuleb juba. Jõuluvana. Röökides. Suvel siis, kui kõik on heinal, jõuluvanal, jalad seinal, kuid kui laval, tõsiseks, palun tõsiseks, minu mehest jõuil, jõuluvana, mupsti siin, lumi sajab, müts, takkapikul, ilus müts, võtan paika. Müts, müts. Nüüd on minul. Ilus müts. Jõuluvana. Punalina. Hüppas üle. Laualina. Laualina. Kärises. Jõuluvana. Värises.